No nii, põhimõtteliselt auto on tagasi, teile tuttav valge Challenger, millel oli siis 730 ratta hobujõudu ja meil selgus töö käigus, et see kütusepump oli kehva. Vahepeal poisid vahetasid kütusepumba ära, on sõidetud ka mõned võistlused ja nüüd tuli idee, et kontrolliks siis ära, et kas kõik on korras ja teeks siis kliendile paar erinevat mäppi, mida ta saab ise vahetada. Esialgne plaan max power, vaatame palju tuleb ja siis teine siuke low power, millega siis sõita võistlustel, sest et tegelikult selle 730 hobujõuga ta sõitis juba oma indeksi lõhki seal ja ta pidi seal gaasi maha laskma lõpus, et proovime siis sättida sinna, et ta saaks sõidetud selle mis siis on 10-9 ja teha siis ka siis selline max power tuun, millega siis sõita vajadusel kiiremini, kui vajadus tuleb. Ma ei tea, mis põhjusel see peaks tulema, aga selline soov oli, et kui ta juba dünos on, siis teeme ära, vaatame, mis välja võlub. Aga hakkame siis pihta, ma panen nüüd auto käima ja hakkame tõmbama. Võtan vähe kokku vahepeal, et kui auto läks meie juurest ära, viimane kord, see oli muidugi oluliselt jahedamad ilmad, siis oli 730 rattast ja nüüd siis tegin siis 4 tõmmet ja maksimumide maksimum ongi siis 680. No arvestades seda, et meil täna on 30 kraadi on õues ja siin ruumis on rohkem ja sisselaske temp on üsna kõrge, siis üleval otsast ta veidikene kohitseb ja sellepärast oli siin umbes 50 hobujõudu vähem, aga nüüd ma olen siis tuunides ja mängides saanud 730 peale tagasi sellise ilmaga, et me oleme nüüd jälle 50 hobujõudu tagasi saanud ja põhimõtteliselt juurde saanud sellele, millega ta on juba ennem sõitnud, siis plaan on vaadata, kui kõrgele selle numbriga minna saab sellise palavusega. Tegelikult on väga hea, et nii kuum on. Ma saan väga täpselt knoki piiri peale minna ja näha väga kõrgete sisselaske temperatuuridega, kuidas mootor töötab, sest et reeglina need autod sõidavad võidu ka palava ilmaga. No nii, nüüd ma saan näidata teile. Siin hakkas juba 4500 peal hakkas juba väike knoki korrektsioon. See tähendab seda, et selle koha peal ma jõudsin maksimumini, kuhu võib minna. Nüüd tuleb sealt veidikene kohitseda. Kütusesegu tundub seal juba piisavalt rikas, nii et sedasi see asi käibki, et sa põhimõtteliselt kompad piire ja nüüd ma vähehaaval läksin ja ma ajasin ta kuumaks, tegin 3 tõmmet järjest. Kõik on 730 pluss miinus 1-2 hobujõudu. Veel erilist kadu ei ole, üleval ei kao midagi ja siis maks väände alas siis natukene hakkas juba knokki tulema, nii et sellega ma siis praegu tegelengi, et fine tuuninda sellise kõrge sisselaske temperatuuriga paika ja võin pärast kindel olla, et võistlustel mingisugust probleemi ei tule või siis tänaval, et ma pean veel natuke varu jätma, siis reeglina võib juhtuda ka, et saab natuke kehvemat kütust.
No nii, praegu tundub, et ikka väga edukas päev. Vaatame siia nüüd. Ma tegin 3 tõmmet järjest. Lasin üksteise jutti, et teha väike kuumatest ja ma sain siis põhimõtteliselt 749, 748, 746 ja 1000 Newtonit rattast, tagaratast, nii et pole paha. Nüüd ma pean talle tegema siis tuuningu, mis on siis natukene aeglasem kui see tuuning, millega ta siia tuli, et sõita siis täpselt indeksisse ja siis mõõdame ära ka veerekao ja võtame siis juba kokku, nii et päris okeilt on allunud. Ma ei hakka kütuse selle temperatuuriga enam piire kompama, sest ma sain juba seda teada. Sain knokist lahti, segud sain paika ja kohe tootis stabiilselt 1 kilovatti, et see on nagu kõige tähtsam, et kui sa teed autoga siin kuumatesti, lased sisse laske tempi siin 5-60 kraadi ja kui ta teeb sulle ikkagi 1 auku ja väheneb ainult paari kilovati haaval vastavalt sellele, kui palju sisselaske temp tõuseb näiteks, see ruumitemp, siis sa oled õigel teel, nii et kiidame ennast ja patsutame õlale ja no nii, nüüd panime siis selle lahjama mäpi peale, mis siis kliendile on mõeldud 10-9 sõitmiseks. Ja vaatame, palju hobujõudu teeb, et me oleme õigel teel. Reino, vajuta sina see logi käima, kui ma ütlen sulle. No pane. Võtame kaua aega käib. No teeme kohe uuesti. No näed, 675. Näed palju kaotud ära. Pane ta korra kinni. Ja. Nüüd pane ta uuesti käima. Mina panen mäppi. Veel kohitsema seda siis. No, low power 2 läheb peale. 1 oli ikka natuke palju. Jah, idee on selles, et nüüd siis klient ostis meie käest selle HP-tuuneri seadmään ja tema võtab läpaka ise kaasa. Mina teen talle mäpid valmis. Ja kui auto on liiga kiire selle raja jaoks, ta sõidab oma turvaindeksi lõhki, mis on siis selle klassi jaoks mõeldud, siis ta saab ise selle mäpi ära vahetada, paneb selle vähem võimsama või siis võimsama ja otsustada seal koha peale, et seal koha peal keegi tegelikult tuunima midagi ei pea. Aga seda võimsamat mäppi saab kasutada mis iganes, et sõbrale sõitu või siis on selline kehvem rada, mis eeldab siis lõpus natukene suuremat võimsust, et sõita see indeks välja, nii et mida iganes. Ühesõnaga, see ei olegi minu teema on täita kõik soovid, mis klient tahab. On ikka palav päev. Vaatasin, et eelmine kord me tegime seda düno siseruum oli 20 kraadi, nüüd oli siis 33, et on vahe sees ja see on praegu oluline. Tähtis on see, et meil oli vaja teha 2 mäppi. Kui varem oli autol 730 rattast, siis meie nüüd siis low boost või siis low power seade tegime 730 mootorist. See on siis umbes 700 rattast või 701 oli isegi, ma mõõtsin, siis max power jäi siis 790 mootorist, 760 rattast. Nii et põhimõtteliselt see kit või see komplekt, mis siia Mallor tellis, siin oli see rihmaratas ja piustid ja asjad, see oli mõeldudki 800 hobujõudu
ja nüüd siis kui me oleme Dünost nüüd Max Poweri võtnud, siis ma nägin, et selle 98 kütusega meil on hetkel põhimõtteliselt targetis 790 hobujõudu, 788, seal kandis 1066 või 1063 newtonmeetrit. Nii et pole paha, nüüd ma jään lihtsalt põnevusega ootama, mis ta siis seal paari nädala pärast Haapsalus teeb. Eesmärk oli 10.9 ja siis mina jätan praegu igal juhul selle Max Poweri faili peale, et saaks kliendilt selle emotsiooni, eks ju, et kuidas auto sõidab, on ta siis kiirem ja lihtsam raha ka küsida, kui sul on ikkagi mingi emotsioon taga, eks ju, selle kulutatud rahal. Ja prindin graafikut välja ja võtan järgmise auto ette. Teie jälle subscribe, like. Ärge lihtsalt vaadake ja kerige. Mida hoolega, mida paremini otsast lõpuni te seda videot vaatate, seda paremini selle video levib, seda rohkem tuleb meile vaatajaid, seda rohkem on meil motti toota teile sellist materjali. Ja nüüd viimati ma käisingi siis rallycrossile ja siis kiirendusvõistlusi vaatamas, siis positiivne tagasiside tuli iga nurga pealt ja see annab minule kui siis YouTuberile vähe jõudu juurde ja teistele ka, kes on meil kaadri taga ja kaamera ees olnud, nii et olge tublid ja näeme jälle.